Imigassat aalakoornartortallit Nuummi Kapisilinni aamma Qeqertarsuatsiaani arfininngormat matuneqarput. Naalakkersuisut siulittaasuata aalajangerneranut innuttaasut ilaat ernumapput, ilaasalu nuannaarutigaat. Parruttalissapput sussaavoq. Ajunngivippoq. Iluaqaaq, iluassaqaaq. Imigassap matuneqarnera annerusumik sammissavarput, ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusimik tunillatsissimanermut misissukkat nutaat inernerinik nalunaarutissaqaratik Kim Kielsen tusagassiortunik ullumi katersortitsinermi ilisimatitsivoq. Tassa imaappoq tunillanneqarsimasut maannakkorpiaq arfineq-pingasuupput, peqqissereersut marluusut. Nunarpullu tamakkerlugu misissugassatut tigusat katillugit 402-jupput. Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinermini ilanngullugu oqaatigaa Inatsisartut pingasunngorpat immikkut ittumik ataatsimiinnissaminni coronavirusip siaruatsaaliorneqarnerani maleruagassat inatsisinngortinneqarnissaannik taasitsisoqassasoq. Coronavirusimik tunillatsissimanermut misissukkat inernerisa tusarnissaat ullormut utaqqisarpagut. Ullumikkulli paasissutissat nutaartaqavinngillat. Ullumikkut paasissutissanik nutaanik saqqummiussassaqanngilagut uani arlaatigut tassa tigusiffigineqarsimannginnamik uani weekendimi. Nualluummik tunillatsissimasut tamarmik Nuummiittut maannamut katillugit quliupput, marlullu peqqissereerlutik. Nuummi tallimanngormat silarlummat timmisartut qangattarsinnaanatillu missinnaanngillat, misissukkallu nutaat inerneri arfininngormat suli paasissutissiissutigineqarsinnaanatik. Misissukkalli 40 inerneri ippassaq sapaammi nalunaarutigineqarmata tusarluarpugut. Misissuineri 40 taakkua tamarmik aattortissimasunik peqanngillat. Tusanga nuannersoq. Inatsisartut pingasunngorpat aprilip aallaqqaataani immikkut ittumik ataatsimiilerunik inatsit nukingiussaq taasissutigissavaat. Pisortat piffissami massumani maleruagassiaat innersuussutaajunnaarlugit inatsisinngornissaat malinneqanngippatalu pineqaatissiisalernissaq ilaatigut taasissutigineqassapput. Utoqqaat illuini tassa innersuussaqaat taakkununnga isissanngillat, kaammattuutigissavarput taakkununnga isissanngillat. Kisianni taava malinnikkusunngitsut isaasinnaapput. Kisianni uani peqqusisinnaassaagut isissanngilasi. Taanna taamaaliornerput peqqutaavoq innuttaasut aamma illersorniarlugit. Coronavirusimik tunillatsissimanermut misissugassamik ataatsimik tigusineq 4500 koruuneqartoq nakorsaaneq Henrik L. Hansen arfininngormat oqarpoq. Naalakkersuisut tusagassiortunik ullut tamaasa katersortitsisarnerat ulloq allortarlugu pisalissasoq Kim Kielsen ullumi aamma nalunaaruteqarpoq. Tassa tusagassiortunik katersortitsinissap tullia aqaguagu pingasunngorpat pissaaq. Imigassat aalakoornartortallit Nuummi Kapisilinni aamma Qeqertarsuatsiaani arfininngormat matuneqarput. Naalakkersuisut siulittaasuata aalajangerneranut innuttaasut ilaat ernumapput, ilaasali nuannaarutigaat. Imigassat matuneqarnerisa inunnut kingunerluuteqarnissaa naapitatta ilaannit ernummatigineqarpoq. Parruttalissapput sussaavoq. Taavalu angerlarsimaffimmik eqqissiviilliornerit aallaqqasoq. Ila taamaareerpoq. Mattuttariaqanngilaq. Kamak immaqa annerusumik taavalu akersuunnerit. Taakku immiullernissaa ersissutigilarsinnaavoq. Makkumi imigassat 2,25 procentimik annerusumillu aalakoornartortaqartut Naalakkersuisunit arfininngormat unnukkut arfineq-pingasunut matuneqarput. Taama aalajangerneq coronavirusip tuniluutilinnginnissaanik aamma meeqqat angerlarsimaffimminni toqqissisimannissaanik peqquteqarpoq. Tamanna ilaatigut isumaqatigineqarpoq. Ajunngivippoq. Iluaqaaq, iluassaqaaq. Meeqqat angajoqqaamik, meeqqaminnik attaveqarnerat aamma annerulerniassaaq. Soorunami ilaqutariit immaqa qanilliallaataassaaq arlaatigut. Angerlarsimaffiit arlalippassuit festaaffiupput. Ingammik imerniartarfiit matunerinni. Taava immaqa aamma amerlasoorpassuit meerartallit akornutiginerup festaaffiusarput. Tassani meeqqat toqqissisimannginnerat ajorpoq. Taamaattumik isumaqatigisorujussuuara. Imertikanaluunniit aamma kinaassuserusuttaarami ilaa mianersugaullugu piaruulluni. Aamma makku imerniartarfiit matuneri assorujussuaq qiliallanneqaaq. Naak imigassat matuneqarnerisa kingunerisaanik inuit sakkortuumik qisuariarnissaat ilaasa aarleqqutigigaluaraat matusinnginnissamut peqqutaatinneqartariaqanngitsut ilaat isummerput. Aalajangiineq isumaqataaffigivara. Imaannginnami soorlu matunngippata taava konfliktit ukua takkussuuttussat qanorluunniit ikiorneqarsinnaavugut, politeeqarpoq, napparsimaveqarpoq, saaffiginniffissaqarpoq. Imigassat aalakoornartortallit Nuummi Kapisilinni aamma Qeqertarsuatsiaani aprilip ulluisa 15-iata tungaanut matoqqassapput. Imigassamik pinngitsuuisinnaajunnaarsimasunut aalakoornartortalinnik imigassaqarunnaarunik ulorianartorsiulersinnaasut Allorfiup pisortaa Birgit Niklassen oqarpoq. Imigassat matugallarneqarnerisa ernumassutiginissaanut pissutissaqarpoq. Det, man er bange for. Imigassamik aalakoornartortalimmik imersinnaajunnaarnermi kingunerlutsitsinermut atatillugu kingunerlutsitsilluni noqartoqarsinnaanera, imerunnaapiloornermi takorluuisoqarsinnaanera, paatsiveerusimaalertoqarsinnaaneralu aarlerinarsinnaapput. Imigassamik kingunerlutsitsineq, tassa abstinens, ulluni arfineq-marlunni sivisussuseqarsinnaavoq. Imigassartoraarnermilu akunnerit arfinillit qaangiunneranni takkussinnaalluni. Imigassamik matusigallarneq meeqqat coronavirusimit illersorniarneranik tunngaveqartoq innuttaasut ilaannut kingunerlutsitsisinnaavoq. Dem, der får abstinens, har selvfølgelig Imigassartortorujussuit taakkuusarput kingunerlutsitsisut. Sakkukinnerusumik imigassamik kingunerlutsitsisut uumatimikkut tilleruluttoortarput, niaqorlullutik, nikallungallutik kiisalu merianngullutik. Innuttaasut peqqissusaanik misissuititsineq kingulleq 2018-imeersoq aallaavigalugu nunatsinni innuttaasut 5 procentii imigassamik pinngitsuuisinnaanngillat. Nuummi innuttaasut Allorfimmi katsorsartittartut ukiumut 150 missaanniittartut Birgit Niklassen ilisimatitsivoq. Ilisimanngisarpassuatsinnilli peqarnerarpaa. Der er så store mørketal i det her. Nalunaarutigineqarsimanngitsut amerlasoorujussuupput. Imigassartortarnerminnik ajornartorsiutillit 10 procentiinnaat katsorsartittartut naatsorsuutigineqartarpoq. Imigassamik kingunerlutsitsinerit ajorneruleriartortartut Allorfimmi pisortap aamma oqaatigaa. Taamaammat kingunerlutsitsisunut kaammattuuteqarpoq. Man skal henvende sig til sundhedsvæsenet. Peqqinnissaqarfimmut saaffiginnissapput, kingunerluutit nakorsaatinik katsorsarneqarsinnaapput. Peqqinnissaqarfimmeersut Kalaallit Nunaanni nakorsaatinik tunniussisinnaasuupput. Imigassamik matusigallarneq imigassamik pinngitsuuisinnaanngitsunut nutaamik periarfissiisasoq Birgit Niklassen isumaqarpoq. Det kan være svært for nogle, ja. Imaassinnaavoq arlaannut ajornakusoortorujussuussasoq kingunerlutsitsisoqarsinnaallunilu. Kisianni aamma inuuneq taama atorniarnerlugu eqqarsarnissamut periarfissiivoq. Tamanna pingaaruteqarsoraara. Periarfissarititat atorluakkit. Atorfissaqartikkukku Allorfimmut sianerit. Atorfissaqartikkukku peqqinnissaqarfimmut sianerit, periarfissat atorluakkit. Tikilluaqqusaasorujussuuvutit. Apeqqutissaqaraanni Nuummi Allorfik ullut tamaasa nalunaaqutaq 9-iluaniit pingasut tungaanut ukununnga attavigineqarsinnaavoq. 53 12 42 imaluunniit 52 53 43. Nualluummik coronavirusimik tunillatsissimasut arlallit Nuummiikkaluartut fisternerit eqqissiviilliornerillu illoqarfimmi siumugassaasarput. Imigassallu aalakoornartullit tuniniaqqusaajunnaarnerini nualluutip coronavirusip siammatsaaliorneqarsinnaanissaa Naalakkersuisut siulittaasuanit ilaatigut tunngavilersuutigineqarpoq. Nuummi imerniartarfiit qitigiartarfiillu marsip 18-ianni matuneqarput. Maannali angerlaassassanik imigassanik aalakoornartortalinnik pisisoqarsinnaajunnaarpoq. Uani Nuummi matisivugut una peqqitaalluni inuit eqimattakkuutaarlutik ilaatigut suli festertarmata allatigullu siammaritaarsinnaanera taanna pinaveersaartinniarlugu. Nuummi Qeqertarsuatsiaani Kapisilinnilu imigassat aalakoornartortallit 2,25 procentimit kinguttuneruppata tuniniarneqaqqusaajunnaarput. Uani takusinnaagatsigit sumiiffiit ilaanni ilaatigut pisortat innersuussutaat malinneqanngitsut. Festerteqarpoq, inuppassuit akuupput. Aammalu eqqissiviilliortitsinerit assigiinngitsut pisarsimapput. Ulluni makkunani nuallussuup massakkut kasuttorneranni tamakkua pisariaqartinngilagut. Imigassamik matusinermi meeqqat toqqissisimallutik angerlarsimasinnaasariaqarnerat aamma Naalakkersuisut siulittaasuanit tunngavilersuutigineqarpoq. Nunalu tamakkerlugu imigassamik matusinissaq kissaatigineqarsimagaluarpoq. Siullermik oqaatigilara tassa kommunit tamavimmik kissaatigisimagaluarpaat nuna tamakkerlugu imigassamik matussinissarput. Taamaattorli aamma oqassuunga nualluummik eqqigaasut qulit maani Nuummi siumornikuuvugut. Taamaammat nuna tamakkerlugu matusinissaq tulluartutut isigineqanngilaq. Nuummi Kapisilinni Qeqertarsuatsiaanilu imigassap matuneqarnera marsip 28-ianni aprilip 15-iata tungaanut Naalakkersuisut siulittaasuata aalajangiussaraa. Uani innuttagut illersorniarlugit taamatut politikkikkut isummersorneruvoq. Innuttaasut amerlanerpaartaasa pisortat innersuussutaat malikkaat siulittaasup oqaatigaa. Taamaattorli ataasiakkaaqarpoq malinninngitsunik. Taakkua oqarfigeqqikkusuppakka innersuussutigut malissigit. Pingaartupilussuuvoq utoqqartatta, meerartatta, sanngiitsertatta, ikinngutitta, nunaqqatitta illersissallugit. Taamaammat pingaartupilussuuvoq aamma illit tamakkuninnga malinnissallutit. Taavalu nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Royal Arctic Linep umiarsuaataani inuttaq Aalborgimiitilluni coronavirusimik tunillatsissimasoq umiarsuaatileqatigiiffik ippassaq sapaammi paasisinneqarpoq. Umiarsuarli nunatsinniit Aalborgiliarsimanngilaq inuttallu sivisuumik Aalborgimiimmata nunamiittunillu attaveqartinneqanngimmata umiarsuarmiit nunamut tunillaassuineq pisimassanngitsoq Aviaja Lyberth Lennartip oqaatigaa. Nunami sulisut umiarsuarnut ikeqqusaanngillat kiisalu umiarsuarni sulisut nunamut nioqqusaanatik. Nunatsinnilu pilersuineq innarlerneqarnavianngitsoq umiarsuaatileqatigiiffiup ilanngullugu naqissuserpaa. Nipisanniarneq aprilip aallaqqaataani tassa pingasunngornermiit aallartinneqassasoq Naalakkersuisut nalunaarput. Taamaalilluni aqutsiveqarfiit nunap isuanit Qeqertarsuarmut sumiiffinni pisassiissutigineqartut agguarneri Naalakkersuisunit akuerineqarput. Sumiiffiit NAFFUP immikkoortortai arfineq-marluupput, tamarmik immikkut pisassiiffigineqarput. Aalisarneq unitsinneqarpat pisassiiffiusumilu pisassiissutigineqartut tamarmik aalisarneqarsimanngippata aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfiup pisarinngitsuukat aqutsiveqarfimmut allamut nuusinnaavai. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Donald Trumpip coronavirusimut misissuutit sumulluunniit nassarneqarsinnaasut minutsillu tallimat iluanni akissutisisinnaasut tallimanngormat nassaarineqartut atorneqarsinnaanngulivissullu ippassaq sapaammi kalerriutigaa. Abbott has stated that they will begin delivering 50,000 tests each day. Abbott Labsikkut misissuutinik ullormut 50.000-inik amerlatigisunik sanaartortissallutik oqaatigaat. Tamanna nualluutip akiorniarneranut annertuumik iluaqutaassasoq Donald Trump oqarpoq. The deployment of rapid testing. Sukkasuumik akissutisisisinnaalernitta nualluummik nakkutiginninnerput, sumiissusersiorsinnaanerput, nualluutillu suussusersinissaanut ajugaaffiginissaanullu sukkanerusumik aqqutissiuutissavaatigut. Østrigimi nualluutip tuniluutinnginnissaa anguniarlugu pisiniarfissuarni pisiniat pinngitsooratik anersaartuutinut assiaquteqarnissaat piumasaqaatinngortinneqarpoq. Taamaattumillu pisinianut tamanut assiaqutinik agguaassisarnissaq pingasunngorpamiit aallartissaaq. Taassumalu kingorna kikkulluunniit orniguffigisinnaasaani aamma taamaaliortoqarnissaa siunniunneqartoq Østrigip kansleria Sebastian Kurz oqarpoq. Paavi Francisip naalagaaffiit peqatigiit siuttuata Antonio Guterresip nunarsuarmi tamarmi akersuukkunnaarallarnissamik kaammattuuteqarnera ippassaq pisarnermisut sapaammi pilluaqqusinermini taperserlugu nunarsuarmioqatigiit ataatsimoorlutik sorsutassaqarnerarlugit issuarpaa. Richiamando l'attuale emergenza per il Covid-19, Allat aaqqiagiinngissutigiunnaarlugit peqatigiilluta covid-19-imut eqqortumik sorsoqatigiinniarta. Nunarsuaq tamakkerlugu coronavirusimik tunillatsittut ualigaa kisitsisit malillugit 753.367 angusimalerpaat. Taakkunannga 36.000-it sinnerlugit nualluummik toqquteqarput. Nualluummik nappaalareerlutit aniguisut maanna 158.000-it sinneqarlutik. Allarluinnarmik naggassiuteqassaagut. Nunarsuaq tamakkerlugu ileqquusarpoq ukiumut ataasiarluni Earth Hourimik taallugu nalunaaquttap akunnerani ataatsimi qulliit qamingatsinneqartarneri. Arfininngormat unnukkut nalunaaqutaq 20.30-miit 21.30 tungaanut qamingatsitsipput. Takusinnaasassitut Ruslandimi qullermik qamingatitsineq Earth Hour aamma malunnartinneqarpoq. Illoqarfiit pingaarnersaanni Moskvami qulliit qamititerneqarput, illorsuillu 2000-inik amerlanerusut qamititerinermut peqataapput. Qullernik qamingatitsineq silap pissusiata allanngoriartorneranut akiuiniarnermut suliniutaavoq. Earth Hour 2007-imi Australiami Sydneymi aallarnerneqarpoq qulliit qamititerneqarmata. Maannamullu nunat 180 qullernik qamititerinermi peqataasarput. Pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffimmit WWF-imit qullernik qamingatitsisarneq tapersersorneqarpoq. Tamakkuupput Qanoruumi sapaatip akunnerani uani siullermik aallakaatittumi nutaarsiassaatigut. Nutaarsiassallu allat raatiukkut aamma nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaaffigiuaannarsinnaavasi. Unnuk naalluarisiuk.